Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Alhamdulillah sahabatku, kita patut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat yang telah dilimpahkan kepada kita, baik berupa rezeki maupun berupa kesehatan. Senang sekali rasanya saya bisa hadir kembali di hadapan Anda. Tentunya harapan dan doa saya semoga kita semua senantiasa diberikan kesehatan, kebahagiaan, serta dimurahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Pada kesempatan kali ini, saya akan membagikan sebuah doa atau amalan untuk Anda yang sedang mengalami batuk dan pilek. Meski sering dianggap sebagai penyakit yang biasa dialami oleh banyak orang, namun penyakit ini tidak boleh dianggap sepele. Oleh karena itu, pada kesempatan kali ini, saya akan membagikan doa yang insya Allah jika Anda yakin, Anda akan sembuh. Namun sebelum lanjut, saya mengajak Anda semua untuk dukung terus channel ini dengan cara like, subscribe, dan share video ini agar bisa bermanfaat bagi semuanya. Adapun doanya ialah sebagai berikut. Bismillahirrahmanirrahim. As'alullahu azim Rabbul arsyizim ayyashifa, yang artinya, aku memohon kepada Allah, Zat yang Maha Besar, Tuhan yang mempunyai arsy, semoga Dia berkenan memberikan kesembuhan padamu. Hadis riwayat Abu Daud dan Tirmizi. Sekian amalan yang dapat saya bagikan. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.